e bobo komo sabí. Aunke no ta un idea resien, den último añanan, spesialmente den mundu oksidental, e pensamentu ku ta defendé e naturalesa di bèrdat relativo a haña aseptashon ke men loke ku ta bèrdat pa e persona òf un kultura por ta no ta bèrdat pa un otro. Miéntras ku riba un nivel esaki semper ta korekto, algun ta pone korementu di outo na banda drechi di kaminda, otronan ta pon'é na banda robes. Riba un otro e ta un eror peligroso, spesialmente den e esfera moral. Sierto kosnan ta korekto i otronan ta robes, no importá na unda nos ta biba òf nos preferensianan personal. Na final nos mester someté semper nos enfoke na e Palabra di Dios i e bèrdatnan hañá eiden. E Palabra di Dios mester ta nos fuente final pa sa loke ta korekto i robes, loke ta bon i malu. Lesa Proverbionan bintiseis, djesun i djesdos. Lesa tambe Hues 21, 25, 1 Korintionan 1, 20 i 21, 2, 6 i 7, 2 Korintionan 1, 12. Manera un kachó ta bolbe na loke ku el a saka, asina un bobo ta ripití su bobedat. Bo ta mira un hende ta kere su mes sabí? Tin mas speransa pa un bobo ku pa e hende ei. Den e dianan ei no tabatin rei na Israel. Kada ken tabata hasi loke tabata bon den su mes bista. Unda e hende sabí ta? Unda e eskribanan ta? Unda e disputador di e siglonan aki ta? Dios no a hasi sabiduria di e mundu aki bira lokura? Pasobra ku den e sabiduria di Dios mundu dor di su mes sabiduria no a konosé Dios, a agradá Dios di salba esnan ku ta kere dor di e lokura di e mensahe prediká. Sinembargo, nos ta papia sabiduria meimei di esnan madurá. Un sabiduria, sinembargo, no ta di e siglo aki, ni di e gobernantenan di e siglo aki kende ta muri bai. Ma nos ta papia e sabiduria di Dios den un ministerio, e sabiduria skondí, ku Dios a predestiná promé ku e siglonan pa nos gloria. Pasobra nos gloria ta esaki, e testimonio di nos konsenshi ku den santidat i sinseridat di Dios, no den e sabiduria di hende, sino den e grasia di Dios, nos a komportá nos mes den e mundu i spesialmente pa ku boso. Kiko nos tur mester ta kuidadoso pa nos hasi? Manera nos por mira e idea di hasi loke ku ta korekto den nos propio bista no ta nada nobo, tòg e tabata mesun robes ku e ta awor. Manera ku ya nos a mira, ningun di nos ta komprondé tur kos. De echo, nos no ta komprondé nada kompletamente. Nos tur tin áreanan na unda nos mester krese i siña. P'esei nos mester ta semper habrí pa e echo ku nos no tin tur e kontestanan. Den e kaso di bobonan, manera nos por mira den e proverbio aki, e motibu pa ta preokupá ta ku e influensia di nan bobedat lo bai mas aya di nan mes. Nan ta awor mas konvensí ku nunka di nan sabiduria, p'esei nan lo ripití nan bobedat. Nan por ta hasta asina konvensiente ku otronan lo pensa ku nan ta sabí, lo honra nan i konsultá ku nan pa konseho, loke ku por guia na problemanan grandi. Proverbionan 26, 8. Manera un ku ta mara piedra den un slinger, asina ta esun ku ta duna onor na un bobo. Bobedat lo plama, pero ku etikèt di sabiduria e por kousa muchu mas daño. Ademas, bobonan ta asina bobo ku nan no ta konsiente di nan bobedat. Kuantu biaha bo ta wòrdu tentá pa komprometé ku loke bo sa ku ta balornan esensial, kreensianan esensial? Kiko ta sosodé, sinembargo, ora ku sierto balornan esensial tin konflikto ku otro? Kon nos por sa kua ta esnan ku tin bentaha riba e otronan?